Zoo siab txais tos tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus tsav rov qab los sib ntsib nram channel Hmoob News TV lub sij hawm tag kis sawv ntxov hnub tim 23 hnub 10 hli ntuj 2021 rau hnub no thiab. Yog li lub sij hawm tag kis no kuv yuav coj peb mus tham txog kev kis kab mob COVID-19 nyob rau ntawm xeev Dab Lab tag kis sawv ntxov no seb ho yuav zoo li cas mus. Dhau ntawm xov xwm tau tshaj tawm hais tias hnub thib 22 hnub 10 hli ntuj 2021 no, xeev Dab Lab tau txais muaj li 174 tug uas kis kab mob tshiab nyob rau ib hnub thiab. Yog ntawd xov xwm tau tshaj tawm hais tias hnub no yog hnub uas muaj kev kis kab mob COVID-19 coob kawg nkaus nyob rau ntawm peb lub xeev txij thaum uas muaj kab mob COVID-19 los txog lub sij hawm no. Dhau ntawd tag kis sawv ntxov hnub thib 23 hnub 10 hli ntuj 2021 ntawm no, xeev Dab Lab tau nkaus tau txais muaj tau li 110 tug uas kis kab mob tshiab rau tag kis sawv ntxov no thiab. Yog li peb paub tau hais tias lub sij hawm no, thaum nom tswv theem siab los tso cai rau cov pej xeem uas nyob rau lwm lub xeev, cheem tsum yog Hồ Chí Minh City mus rau Đồng Nai los rau Bình Dương, lawv tau los rau peb lub xeev ua lub sij hawm no. Tsis tas li ntawd xwb, muaj ntau tus lawv tau los tiam sis ho tsis raws li nom tswv kev cai, lawv ho tau cai mus ub mus no, es lub sij hawm no tseem ua kev kis kab mob COVID-19 huam vam loj tuaj thiab. Yog li dhau ntawm cov cheeb tsam uas nyob rau ntawm lub nroog lossis ntawm lub xeev Dab Lab no no, muaj ntau cheeb tsam uas tseem muaj kev kis kab mob COVID-19. Tsis tas li ntawd xwb, nyob rau ntawm nroog Buaj Me Thuam tau muaj li xya tus tag kis sawv ntxov no uas tau tseem muaj kev kis kab mob COVID-19 uas nyob rau zej rau zos uas tseem tsis tau yog nyob hauv cheeb tsam uas lawv tshoj ntsuam xyuas kev kis kab mob COVID-19 thiab. Dhau li ntawd mus nyob rau ntawm Ea Hluas los kuj tau muaj li 14 tug uas kis kab mob COVID-19 nyob rau ntawm pej xeem uas ho tsis yog hauv cov chaw uas nom tswv lawv coj mus tshoj ntsuam xyuas thiab. Dhau li ntawd mus rau ntawm Krông Bắc mus rau Krông Ana mus rau Cư M'gar es lub sij hawm no muaj kuj coob thiab. Yog li peb paub tau hais tias lub sij hawm no kev kis kab mob COVID-19 nyob rau xeev Dab Lab tseem muaj kev huam vam thiab. Yog li ntawd tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej nyob rau lub xeev Dab Lab, yog peb tsoom kwv tij Hmoob txhua tus yuav tsum tau ceev faj kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd muaj dab tsi kev kis kab mob COVID-19 ntxiv tuaj kuv mam qhia peb ntxiv dua. Yog li ntawd sawv daws nyob zoo, peb mam rov qab los sib ntsib dua lwm lub sij hawm.